Baiklah, pada kesempatan kali ini saya akan berbagi tutorial tentang bagaimana kita menggunakan audio effect pada aplikasi Camtasia ini. Yang pertama, sebelum kita menggunakan audio effect ini, kita di sini rekam dulu suara kita, yaitu pada voice record, start voice recording ini. Nah, di sini saya merekam suara saya ini saya rekam, kemudian setelah direkam kita stop. Nanti setelah di stop kita akan lihat bagaimana suaranya dan kita menerapkan efek pada suara tersebut. Kita stop saja dulu sini, kemudian kita klik save. Kita play dulu, jelas. Ini. Nah, di sini saya merekam suara saya ini saya rekam, kemudian nah, inilah hasil rekaman suara yang barusan direkam. Selanjutnya kita akan membahas tentang audio effect. Yang pertama ini akan coba ada noise removal. Nah, noise removal ini untuk membuang suara-suara yang berisik. Caranya adalah kita klik, kemudian kita drag ke suara yang bersentuh tadi. Maka di sini akan tampil sebuah jendela properties noise removal yang terdiri dari dua bagian. Pertama sensitivity, yang kedua mode. Sensitivity ini artinya itu seberapa besar kesensitifan suara yang akan dihilangkan noise-nya. Nah, ini jumlah noise yang akan dihilangkan. Jadi kalau kita play, suaranya akan berubah, noise-nya akan hilang sebesar 20%. Nah, di sini saya merekam suara. Nah, bisa dilihat bahwa suaranya sudah agak bersih. Kalau kita mau tingkatkan saya sampai 30, kita bisa tes lagi ini. Suara saya ini saya rekam, kemudian setelah direkam kita stop. Nanti setelah di stop kita akan lihat bagaimana suaranya dan kita menarik. Ya, suaranya sudah mulai berubah. Kita coba 25%. Nah, di sini saya merekam suara saya ini saya rekam, kemudian setelah direkam kita stop. Nanti setelah di stop kita akan lihat bagaimana suaranya dan kita menerapkan efek pada suara tersebut. Nah, selanjutnya itu untuk yang noise removal. Selanjutnya efeknya itu adalah volume leveling. Nah, volume leveling ini untuk meningkatkan volume. Jadi ini adalah jendela volume leveling. Kalau kita tes, di sini saya merekam suara saya ini saya rekam, kemudian itu sudah di setting menjadi custom high, medium, dan low. Kalau high ini ukuran untuk high, kalau mediumnya ini ukurannya, kalau untuk low ini. Kita bisa coba high dulu. Stop. Nanti setelah di stop kita akan lihat bagaimana suaranya dan kita menerapkan efek pada. Ini untuk yang medium suara tersebut.
stop saja. Nah, kalau ini untuk low, para saya ini kalau kita mau gunakan custom, ini bisa kita atur custom seperti ini misalnya. Nah, jadi kita bisa mengatur sesuai dengan kebutuhan kita. Selanjutnya, yang berikutnya adalah fade in. Fade in ini adalah keadaan dimana suara awal itu dimulai dari kecil, kemudian baru ke normal. Sedangkan fade outnya itu untuk suara di bagian akhir. Ini bisa digeser, jadi bisa digeser seperti ini, bisa dimajukan, diperpanjang fade in-nya, atau juga dipersingkat. Jadi kalau kita tes, nah di sini saya merekam. Jadi di awal suaranya dari 0, kemudian menuju suara normalnya. Nah, ini juga suaranya bisa kita tinggikan seperti ini. Kalau kita play, nah di sini saya merekam suara saya ini saya rekam, kemudian setelah direkam kita stop. Selanjutnya untuk melihat efek, ini ada di tanda panah ini, tanda panah tengah ini. Ini adalah untuk efek suaranya. Setiap kali kita mengklik pada efek, maka di jendela properties ini akan berubah. Ini untuk noise-nya. Ya, kalau direkam kita stop. Nanti setelah di stop, kita akan lihat bagaimana suaranya dan kita menerapkan efek pada suara tersebut. Sementara untuk clip speed ini adalah untuk mengatur durasi dari klip kita. Kalau speednya itu cepat, maka durasinya akan lebih pendek. Kalau speednya diperlambat, maka durasi videonya akan lebih lama. Demikianlah penjelasan singkat mengenai audio effect. Semoga bermanfaat. Terima kasih telah menyaksikan tutorial ini. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.